Hey everyone, làm số hai hai cái tập video á, abung chẳng mày được sao bây giờ quay chơi chồng á, tabu thấy bung khát này, thấy bung pan apa han saya betul sih mana này, tabu khagan aku, sini andro saya koro, hok jadi apa nanti, kak lain ke marken thay ya betul, pas saya se khagan na, muốn này tại muốn bây giờ khó, bolong, jak, tabu koron thay bung, khagai. Busului sokong nai, busului yang gai, bazar open semen, godor open semen. Sini hasil, lain ke kaisa, ama kai rimani. Thaipung kumun sikere, kumun to tonggo, orek to bag roksa jaga mo kosok kosok jak, tes kusu kusu go, kagai maya wa bai kethung doita kagai rikha tola khiklai jak, ama munoi busului sokok nanai, munya khamukhai je hase hase nka. Munya kho kusung ni kha mun bai se to bang rosai klai thamai ka kosum kosom leng suka tamun ke hanyo res khai donga sugui camera rong ni stand rong ni halat nai nai di lig lagai betir bo daja gya camera bisingo tabuk ke sung hodrai di githang dongo bonagi bithi nai ni babuni bagai yakung jura robai jangmani অনেক দিন ngokong sanam sungmani chinoro ko ekta comment hamya phayo tam norok buni video phayam tiki comment khaibe mani tam nong nogo mairam da bari na rangsak da bari ui thang kabang khlai angle amti buni video thangai hanyo comment hamya ro khai tongo yakho waisapano am sukse sungno saja ya hangang ke chini video ta najita je sungno hamjang nai botongo sajang nai botongo norgle sungnam tiki support khai tongdi am sukse saja ya nasle jagung kai ta najita chini video tamle chini video phayam dikhe comment khaipe ba angle kemni video thangai dikhe comment hamya khaya ko umsuk jorang khang kemno su comment hamya khaya ko ang video nayo bas pai khang kemni video asung nasle ui yalle kasle pan dongdi ang buni video dikhe thangai comment hamya khaya ani kok samarok khuglai jakti phanang mano saya dongkhe nakardi Haipanang mo joto borong na saya je sangno na siljang na je saja ge ungjang nai bong no si sawo agon na suk borok kabang ma ni bisingo ba saja ge botong nai sajang nai botong nai hede ba je saja ge hangke ta na jita sawai ri khasrai srai amsu saja ge angke comment hamya khanya bagi simi video habai ta khaipe ji tabuk ke train lama tolao sokpai kya yang dei thangnai sung orobo lama kitsaphana hamya toisi kwbangma pukhiri haingui tongkha orobo haripekmang asuk kirisuk ang lama hamya rongke markhin kirio boni accident nungma rok te accident nungma rok markhin kirio yang ti bo sini parao thangmano jengkhe yang ti thang tongo o kheto asuk utulamang musuk rok khajak nugo kekelgui thangui ayango ngangke tilemrani train station korokhe sabjin tractor bai tongo tabun ge hodrai bazar sukjai gomono hodrai ni sedo gorori rok pharo phallo koksayang thaga mistake mongang ge hodrai school sinina yangni borok to je hasal ni to siniana agi oro police camp tongo tabu korikha sabai paikha tabung jangke jeng thangai dongta sogya kom igo yangke milimalang bazar yang tingani para bo thango tabuk jeng ayang milimalango thokpaina bagai thang tongo hoiro ni thok nangbla hani bagai yang hodrayo kaisapan dukan khlok jakya o bazaro habai najakle yangke yang milimalango pailai sinaita sung ikoro oro kaisa dadu ni dugan oro bathak laikha oro sung thokpainai ikoro mo simno khula ta bazaro borok yakho sari sugya kobla sari gongke borok markhina barango kok mistake thangu markhino borok bango sari gong khangke tabungke jeng phirogui tongphika nogo habliya hodrai phai sokpai kya durga puja kaimani otolawo o thaiblok tolawo baksa to sinina yang area ni rok to jeng oro bithi na phaimani emte yakung jor maya perla singma rok amo bithi phulkangkai hamu
hain bagai jena phanya nya phimano sung no bosinia tabu gwaisipano pha phaije ko tino first time tabu bunyoro sungi jima thalayano sunglaigen aku ma lama keklanyo hino warok sirija ma klanyo ki rumar khanya bera si bera oro tui klai che tu ko sakoi Washman phaya ko angyang ko tino first yo mana sungai di yang panen itu bithi điều mana ni boleh kai mana tinggal kat sini mana yang kota hah ini kota aku ni oh thok bai điều mula yang bus kamu saya bung tam sih kamu sondrai bung 이거 양고야 비티 나정아이 양부스 강디 기시고 다부 또 샤양 마타나이 자가 치니아바 걸어워 जे nang tongnai ani video nai tongnai rok ang tabu kar sogi kyang kai funungnai nai mano je nang nai rok oh yak himai rong ta oh ko thok bai di himla choi bin em bono le nu hun da tong kola mu kala ni yang na kala bulu kala ni yang utanok tong do tinok kisi jak no hunsa yade osoma apurana yaran ya wah bener bin hiu teh hingga nak tong ni Dengung ko mor para hari para kolok ni tabuk yang di thanai tabuk se nok jaga saimano bai song sai ro ka nuk na ro I yaro pu tim go kosom kai tong man ko pholom suga mani ko thong nai ni ke kai jaga sinya ga to nyo la simi si sang go maya no maya seng pai chuka no go je bithi nai kri pho ga bon dag bo sima malai ke nai bin bithi simi se nga se ga bon dag ngo mani ke bong kheto ni al bai ni mani ke nai thang ja puta bong kheto trak tal al bai thong ke nai thang ja puta ga bon seng tak thang tong go nga no malai nya thang gai phai le malai phe kyao ja ga phai ei ta bu bukha srang chiwo ro hana kok mi ko bo ang mi sin chram tong ni engko ko nain chawo mani ke na hai ka nain chawo koloman marung su ko pura bin nok to yang obla ka botong na musung mani ma tong li ya bithi ma ni mani bagai tong di ma tong li ya tong di ya gong ro bai suka lebeleng suka mar kai tabu khai shelor suka bokhok suka o bithi ri ma jaga tabu asu tongo বাইরে মানে নৌকা ওয়াসু তা সিনতাবো তামো jaga se mo kisani ko gya kosto na mo mar khai বাহাইকে কষ্ট নাংসা হ্যাঁ na ko jaga se jaga ro ko le kan ta thani ya gong jura sasu kani sulta bithile nangna angsi je nangnai ano contact khai di nong gana rogo nong ni family rogo anti hai yak mayang to khangke contact khai di instagram ti phano number ro horwana angano jidin sniang to hangke tui nari nai nong no tabuk ke chung nogo firogoi tongkha mor palao sopaikha ani kokta masing mistake kun palsamaya yangong ke tilemra thangman lama tabung ke nogo thang donglayo chung o lama ni bagai orong hangke thangbriti sajagya hani bagai tabuk se mati sasiwo je yang ni area ni borok to si tongna ha o jaga o magati ro ri rok bo paimano mongang ke English medium Holy Cross school
O gana no chini nok tabuk thangai tongo ta cheng. Nogo sok ge seng tabung no nogo sok drop. Ang sisir lok thangam ta. Sa antar aku pinu. Bese camera stable ham. Yang hai tu sa. Ang ni bak sakai thaka. Kaya tong. Lok sang nu jadi. Kawan. Nai di bor lok. Leng lai so na mar kha. Phulka de bor lok. Phulka de kai. Tese tolak kan. Kat chaka kazak. Dogan thalagi na ko. Dogan thang na ko. Tabuk ke horni bagai mai song tongo. Mai kesang botong ko hain bagai mai kisan song siwo. Monggang ke tokti bai alu grugui tongo. Thasing box drop. Ye ko mo kha alu khuk tongo. Oro rivi tong bo alu khugai. Oro ki toktai sete ro buljak tang monang thogo baji nai. Tino han seng mo ban chalai sine nya mai. Totra kothoka. Wate chuawan bele noka gurung tongka. Wadi wanai. Tabuk toktai masa khage nai. Ihi alu khamia mo sudak de. Ang bot bai khalap jakse tamating thang siro. Tabuk thogo di. Thoka hangko saya khu. Ini bisa supply mar nai. Ang toktai phakti ja mo ko logo resai thambai. Hor kong kai ja tak khar ka do ang. Kiro ang phakti tong ko na khaja. Tonna. Toktui bazar khaibai kha mun thangka kesang tongkha naithotonggai igu yango khe thok rok kisonjak moke pias moso hasing rishum khlaiui mix khaijak tabo pias ri rekha oro tabo jotoni khijoni rekha tabo bono kaham khe kola nangnai thok bai jotoni mix khaiui bono khamsising khangang kese alog rogoro khison donai tabo ke somrenai somre nangno samia ulo somjanai tesa kaham ke rifinai ta tabo je mo samus thaisa ni nai tabo ke tabo mono kaham ke kolai ranai khorang sogyang donghani monimang thasingo khorang khurung sokbai liya tabo ke oro sutui rui ranai ojon khai duibar khang tabuk bono bokol nai kaham khlaiui mongkhang ke tamskamu mo powder ni mung mayang tongkhang masmalia tabuk ke jira powder rui rekha ojon khlaiui mono bo tabuk kaham ke mix khainai omo pias rok jotono khamsi khaina nangnai mosla moso hindi rishum hindi jotono munkha tabung ke alu khison rekha o piango srapjak tongo mono kaham ke rogui karayo khison tongo tabung khang ke jotono situi rok rishum rok pias rok bai mix khaina nangnai kaham khlaiui hingke tui rui rebaijak tabung karina se kasing mosla bo ri rekha toktui bo rijak tesa tongkhang ke karinai tekisa bwtui ranchi khang ke tabung ke mai chana nai tongo maio khusu kamar khe oro thasing toktui songmani hingke tei lebu moso pias najak tei phantok bai kangrong tongo munali ang ani tini ni vlog oro no end khaisinai.